Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli. Uwu ndi mdipiti wa galimoto za olemekezeka Alfred Gangata, omwe ndi nduna ya mdziko. Patsogolopo asogozedwa ndi achitetezo, nthambi ya chitetezo ya mdziko muno, ndipo akuchokera ku Kamuzu International Airport kumene akuchokera mu mzinda wa Blantyre kumene amakawalumbiritsa. Malingana ndi Professor Arthur Peter Mutharika akuti adasankha Agangata kukhala nduna yoyang'anira nduna zonse momwe zikugwirira ntchito, ndipo komanso kuphatikizapo achinyamata. Nde iwowa akhala nduna ya chichepere yoyamba mu ulamuliro umenewu wa Professor Arthur Peter Mutharika. Tatiye tiyamve Professor mmene adayankhulira powasankha Agangata. In addition to women, I also want to bring the youth into the economy. With that in mind, I've appointed my office a Minister of State, Honorable Alfred Gangata. An enterprising, a very brave young man to lead that Department of the Youth. Among other things, I'll be assigning him. That minister will be in my office. The Minister of State is in my office. Now, in addition to other duties I'll be assigning him, I want him also to engage in youth empowerment. Ndithu kumeneko ndikuyankhula kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pambuyo powasankha Agangata, ndipo iyeyu adanenesa kunena kuti unduna umenewu uli mu ofesi yake, ndipo zambiri akhala kumawatuma Agangata amenewa kuti ziyendesa. Ndithu umenewu ukuoneka kuti ndi unduna waukulu kwambiri, ndipo Professor Arthur Peter Mutharika wawalemekezadi Agangata motere, ndipo sizikudabwisa kuona Agangata akuyenda pa mdipiti umenewu komanso ndi chitetezo chokhwima chimenechi malingana ndi mmene mukuoneramu mu kanema wanu ameneyo. Nde anthu ambiri akuyankhula zosiyanasiyana komanso akupereka maganizo osiyanasiyana makamaka pakusankhidwa kwa Agangata. Ambiri akuyamikira mtsogoleri wa dziko lino kuti wachita bwino powasankha Agangata ngati wachinyamata, koma abe sipalephera anthu ena kukamba zosiyanasiyana. Ena akuti ayi Agangata siyenera kulowa pa udindo umenewu, ayi Agangata awa ndioti sadaphunzire kwambiri kuti atenge udindo waukulu ngati umenewu. Zambiri zosiyanasiyana mudziwa ino anthu sitilephera kukhala ndi kansanje, koma tikakumbukira bwinobwino Agangata ndi munthu amene wagwira ntchito yayikulu kwambiri yotamandika mchipani chimene cha DPP kuti mpaka nachifike kulowa mboma, ndipo akhala akumangidwa komanso kunyozedwa munjira zosiyanasiyana. Tisamayiwale Amalawi kuti mu ulamuliro umenewu wa Malawi Congress Party zambiri zachitika, komanso Agangata akhala ali nganganga potengera kuti iwowa ndi achigawo cha nde Agangata agwira ntchito yayikulu kwambiri yotumikira chipani chimene cha DPP. Nde anthu ambiri akuyankhula zosiyanasiyana, ndipo ena akumanena kuti ayi Professor akuwapanga groom kapena kuti akuwaphunzisa ntchito ya usogoleri imeneyi kuti azathe kusogolera chipani cha DPP chimene chimwina chaka cha 2030, potengera kuti anthu amene ali akuluakulu a chipani chimenechi ambiri ndi akuluakulu, kuti sanga khale
akuwasiyira chipani chimenechi akufuna asiyire m'manja mwa achinyamata. Zoyankhula ndi zambiri zilipo mbwerekete, koma ife kwathu nkungoyamikira aprofesa maka walemekeza amenewa agangata pa ntchito imene akhala akugwira mdziko muno komanso chipani chimenechi cha DPP. Sana bwere ticheze ndi Alfred Gangata. Alfred Gangata ndi nduna yatsopano imene yakuti Minister of State. Ndipo mukuyankhula kwawo Professor Peter Mutharika ananena kuti Gangata akhale ndithu akugwira ntchito kwambiri mu office yawo imene ndipo yo awasankha ngati kuti ayimire gawo la Chinyamata. Congratulations honorable. A president ananena kuti kwambiri akusankhani ngati wa Chinyamata kuti so mupange represent achinyamata. Ndi uthenga wanji umene muwapatsa Chinyamata? Ndi uthenga bwino kwambiri kunena kuti anisankhane kuti ndiyimire Chinyamata ndi achinyamata awo ndayimira sinikhala grade yayi nditoli. Anthu akhala kufunsa mafunso kuti kodi kweni Agangata mukuti office yawo iyi akuti azitani atakufotokozerani, how do you understand udindo wanu akuti muzitani? Nchinthu chachikulu kwambiri Minister of State ndimene amakhala ngati Prime Minister komano izo tizisiye koma ndi Minister of State. Chawe mwana kuti izo tizisiye koma anthu akufunsa iya Agangata mukuti udindo ukuoneka ngati wakulira komanso mwina sangazikwanitse zimenezo. Sindingazikwanitse fa chani bwana. Ine ndapanga business mlayi muno, ndapanga business ndi zaka 19. Ma business anga ndapanga kwa nthawi itali. Kungona msamadiziwa ife mazibisa. Kuna khanga kuti mayankhula mazibisa kai kwambiri. Kuna kana mayankhula mwina sibweza ntha mafusa kuti munthu ngotani. Koma kuti anthu aone zimene ife mapanga masume chimene tili. Mwina sangayankhule yayi. Ndiye nditero nena kuti udindo ndikwanitsa. Udindo mukwanitsa koma mwina ma priorities yanu kweni mwayike pati potengera ndi mmene zinthu zikuyendera. Anakamba pa president nkhani yoti mupange empower Chinyamata koma ma priorities yanu mwapanga set motani? Tumenda clearance. Ndikuona utembira pati ngati panga chani chifukwa zinthuzi ndiyangana mambiri as Minister of State. Ndiye Minister of State ndiyangana zambiri nkulu ya Chinyamata. Ndikuyenera kuti ndi clearance ndikuona kuti utembira pati. Ndanyamata omweyo zonse tendesa moenelera. Maybe briefly, you have just been sworn in as the new Minister of State in Malawi. The president did mention that you will be you will be working directly with his office. What assurance are you giving not only the youth but all Malawians? Well, it's a big position. It's the same as Prime Minister. I'll make sure that every Malawian is receiving the same treatment. First of all, we need to put the Malawian first. We should not be greedy, but to serve the interests of the nation of Malawi. Others have been questioning about your capability and the capacity to serve in this particular big office. Well, because they are not close to me. If they are close to me, maybe they should know exactly who is Alfred Gangata. For now, let me be like the Thomas of Didim. But I believe I'm going to manage this challenge. Sure. Thank you so much. That's Honorable Minister of State Alfred Gangata. Thank you so much, Bwana. Thank you. Ndithu kumeneko ndi kuyankhula kwa Alfred Gangata. Kwa amene mungotipeza kumene subscribe, comment, like, share, kusawalanso kupanga turn on notification bell kuti ma videos ngati amene asamakuponyeni kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo and goodbye. Imene zililimu kukondwera ndi utsogoleri anthu ndipanandosi pakene popo anthu akuti ayime kukondwera nawo utsogoleri imene mukonderamu kukondwera nawo utsogoleri anthu akuti ayime kuti nandosi imeneyoyo imene zililimu president amene akututsayo koma anthu akuti ayime kukondwera ndi utsogoleri
anthu sakucheza iyayi imene mukuoneramo zabwino ndithu zokongola imene mukuoneramo wakunyambadwa achoka ndi kusanjika kumeneko ndithu utsogoleri wokoma utsogoleri wabwino anthu akukondwera ngati akulandira zinthu zaulere koma ndithu kuli kukondwera ndi utsogoleri ndimene timapangira ndithu ifeyo anyamata akabvanza nawo pambuyoko kuonetsa chimwemwe chawo kuitsatira ndithu kompoyi sakuyang'ana kuti mafuta akwera koma kunyadira utsogoleri